Hello, nan dam hna maw? Lungmali Ministry min tein nan kut kan in tlaih hna. Tuzan zong Pathian nih lam a kan hruai. Ka hin ka pa zong Pathian nih damnak pek, a caan a van kan pek khawh caah kan i lawm. Cucun a kan zohtu hna zong zan share kan chim bangin mipi nih tam deuh nih kan theih khawh nakhnga sharing na kan bawm u ti kha ka han zaangfah kan in nawl hna. Le bia tam kan chim ti la lo ka hin ka pa nangmah nih kan hramthoknak thla rak kan campiak law ka khan khamhnak thawngṭha khan rak kan luhpi ding ka van in sawm. A ka cam lai. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pathian, tuzing zongah caan ṭha na kan pek ṭhan kan i lawm tuk. Rili ral a ummi na dawtmi hna he zum hmangin na bia hawikomhnak kan neih khawhmi hi nangmah nih na kan tinhpiakmi si kan i lawm tuk i a hleikhun in na khamhnak thawngṭha ṭha tein hna in kan theih i kan nunnak nih a cohlan i khamhmi Pathian fa ah kan i can khawh nakhnga tuzing i na bia hawikomhnak kan neih chung zongah Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko rih. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A si ahcun nizan ah khan khamhnak kong he biapi ngaimi khamhnak timi hi khamhtu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak pe in a sermi a si. Cucaah cun khamhnak timi ah hin minung khuaruahnak le minung tuahsernak khi samzai ngaw hmanh ai tel lo i Baibal nih a kan chimh bantukin vawlei ser hlan ah Pathian nih hi khamhnak kong hi a rak ruah cangmi le a timhlamhmi a si i mah khakha Adam sual i a tluk ni bak ah khan Pathian nih bia in a rak chim i cu hnu ah cun Pathian nih hin Eden dum ah a thlam in a rak langhter i Adam le Evi nih anmah serchommi theipi hnah an i hruk lio ah khan Pathian nih amah kutchuak bak saphaw in a thlenpiak hna. Kha a sullam cu Eden dum ah khan sa thisen a rak luang ti kha a fiang. Zeicahtiah cun saphaw hi thaw a ngeitu sa a nunnak lak hlan ah lak phung le hawh phung zong si lo i cu ruangah cun Pathian kut bakin Eden dum ah khan sa thisen a rak luang i Evi le Adam sualnak zong ngaihthiam a si i cuticun anmah serchommi theipi hna kha saphaw in a thlen hna ti kan hmuh. Khakha vailamtahnak i Jesuh Khrih nih a nunnak sunglawi bik pein misual khamhnak a rak sermi a thlam, a muithlam fiang tein langhtermi kha a si. Cu ruangah cun Pathian nih hin khamhnak hi amah tein a ruah i amah nih a chim i amah nih a tuahmi a si. Cucaah cun khamhnak timi ah hin minung khuaruahnak, minung tuahsernak hi samzai ngaw hmanh ai tel lo timi zong hi kan theih chih a herh taktakmi si. Le Pathian nih a ruah i Pathian nih a chim i Pathian nih a tuah. Mah hi biafang pathum hi chinchiah awk ah a tlak. Khamhnak cu Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. Le zeitindah a tuah timi tu ahcun a fapa ngeihchun bak pek. Ngeihchun a sullam taktak cu nganhmi a nei hrimhrim lo, a tangmi a um lo, a ngeihmi dihlak a pe tinak a si. Cucaah cun khamhnak hi Pathian nih a ngeihmi dihlak pek in a tuahmi a si ti hi fel le fiang te i theih a herh ngaingai. Cun a. A ngeihchun fapa a pekmi Jesuh nih hin Pa lungput a hngalh, Pa duhnak a hngalh, Pa tinhmi kha a hngalh caah cu pa tinhmi khamhnak a tlin khawhnak hnga ding caah a sunglawi taktakmi a nunnak a thisen dihlak kha vailam ah a pek ve. Cucu kan hngalh fian hi a herh taktakmi si. Pa Pathian nih a ngeihchun, a ngeihmi dihlak a pek. Fapa Jesuh zong nih a nunnak dihlak nganhmi um lo bakin vailam ah a nunnak dihlak pek in cu khamhnak cu a ser i cu a sermi khamhnak cu a lim dih hnuah minung sinah man loin a pe ti hi Biakam Thar Baibal nih a cawnpiakmi si. Mirang holh in kan chim ahcun Doctrine of New Testament. Biakam Thar zumhnak timi taktak cu Pathian nih a Fapa ngeihchun a pek i Fapa ngeihchun Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak dihlak pek in a sermi khamhnak cu minung sinah misual sinah man loin a pek. Khrihfa hla cauk lakah i kan sakmi pakhat cu a sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik khamhnak sung bik kha man loin a pek hna. Mu. A sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawtnak a ṭha bik khamnak sung bik kha man lo in a pek hna. Zeiruangah man lo na kan pek? Aw, a lehnak cu zeidah a si? Pathian nih a man hauh sehlaw ahodah cawk kho lai? Oh. Khamnak hi a Pathian nih a man hauh sehlaw ahodah cawk kho lai? A cawk kho dingmi vawlei cungah ahohmanh um lai. Cucaah dawtnak Pathian nih a dawtmi misual sinah a sermi khamhnak cu man lo bakin a pek. Man lo in pekmi si. Mah hihi Laimi nih fel tein a rak hngalh lo caah khamhnak hi a man pek kan timh peng. Cucu Laimi kan theology si. Mah hi ka ruahnak in ka chim lo mu. Zawntamh in ka chim lo. Thawngṭha bia ruangah Lairam hi ka kal lonak um lo, ka kal. Tidim ram dah ti lo. Tidim ram cu ka kal bak lo. Fel tein. Falam ram ka kal dih. Falam peng ka kal. Falam myo ne ka kal lonak, Thlantlang myo ne ka kal lonak um lo. Hakha zong, Matupi myo ne zong, Palewa myo ne zong ka kal. Thlanglei Laitlang Dairam tiang in ka kal. I cuka ah ka hmuhtonmi Mirang nih experience an ti. Ka hmuh tonmi ka experience bakin ka hmuhmi cu aw Laimi nih hin khamhnak hi man loin pekmi a si hi an rak hngal lo i a man pek an i tim. A man pek an i timh caah he tiah minung leikam i zuamnak, dinnak, felnak, ṭhatnak, tuahnak, i pumh zuamnak, thlacam zuamnak, kan timi thawhlawm pek zuamnak, misifak zawnruahnak kan timi mah hi phung le lam ṭha te i zul khawh ahcun khamhnak hi co te ding an ruah. Cucaah cun Laitlang ah hin Satan nih fak piin a rak kan hlennak biafang pakhat cu khamhnak cu nun chungah i hngalh khawh a si lo tiah an rak ti ai. Kha. Mah kha kha si 1970 kum bakin atu 2022 tiang i ka aupi mi cu atu bak ah hin khamh naa hngalh lai. Na nun chung bak ah hin kham hi naa hngalh lai. Nun chungah kham hngalh khawh si lo tiah an rak timi hi a palmi cawnpiaknak si. A hmaan lomi theology si. Zeicah? Kan nun chung bak ah hin khamh hi kan i hngalh lai. Khamh kan i hngalh tikah zeidah kan ton lai? Zeidah kan co? Mu. Kha. Khamh aa hngalmi nih hin zeidah an co? Kan ti ahcun Bible kan van rel ta lai i Peter cakuat pakhatnak dal khat caang riat caang kua kha kan Lai Bible thiang zong kha a ṭha bak kha ka zawn ah khan kuat khat Peter dal khat caang riat in caang kua ṭha tein rel van tim hnik law ngai hnik usih mu zeitluk in dah a ṭhat. Okay, kuat khat Peter dal khat caang riatnak Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Pakuanak, cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Aw, a va ṭhat khawh ning cu. Nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah ti si hi mu. Nan hmuh te lai caah ti si lo. Hmailei kong a chim hrimhrim lo. Zumtu nih cun a thlarau khamhnak cu a hmu. A nun chung bak in a hmu a thlarau khamhnak kha. Cu a thlarau khamhnak a hmuh ruangah zeidah a co tiah cun a comi cu pakhatnak holh in chim khawh lomi lawmhnak ruat tu hi. Minung hmurka i chim khawh lomi lawmhnak kha kei zong mu hi khamhnak ka co zan ah hin ka khuaruah a har tuk i chim khawhmi a si lo ka nunnak nih a hngalh. Ka thlarau hi khamh a si ti ka van hngalh zan bak ka pianthar zan i ka lawmhnak hi minung hmurka in chim kho si lo. Lawmh tuk ah hin mitthli hna a tla. A ṭah hna kan ṭap. Zei ruangah a sual bik mi ka si ko nain hi tluk ka sual bu in maw Pathian nih a rak ka kham. Rel cawk lo ka sualnak Pathian nih a ngaihthiam mu. A fa a rocotu ah a ka cohlan cang mu timi van hngalh cu minung hmurka bak i chim khawh lomi lawmhnak a si. A pahnihnak ah zei a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Ruat hmanh u, lawmhnak phun thum. Pakhatnak ah holh in chim khawh lomi lawmhnak, pahnihnak ah a nganmi lawmhnak, a pathumnak ah a sunglawimi lawmhnak. Mah kha lawmhnak phun thum kha aho nih dah an co tiah cun kan zumnak nih a tinhmi khamhnak a hmutu paoh nih an co ai. Nun chungah kham hngalh khawh si hlah seh law teh hi lawmhnak phun thum hi zeitin kan sung dih. Cucaah cun Laimi Christian cu Holh in chim khawh lomi lawmhnak a sung. A nganmi lawmhnak kha a sung cang. A sunglawimi lawmhnak zong a sung. Zeicah? Khan hngalh khawh a si lo an ti caah an sunghmi a ngan taktak. Cu ruangah cun Laimi hi Pathian kan duh lo a si lo. Chaklei Laitlang hna cu mi za a za deng ma atu hi Khrihfa kan si cang. Pathian nih kan duh bak. Kawlram state vialte lakah hin Chin state tluk i Khrihfa tamnak a um lo. Mu Chin state tluk in Khrihfa tamnak. Asinain hi tluk i Pathian kan duh i kan ṭanh lio ah Rom dal hra bak kha kanmah kong a si ko ruah lo maw tiah ka ruah caan hna um mu. Hi tluk in Pathian a duh i a ṭanhmi kan si nain Rom dal hra kha van rel tar hi ka law zaangfahnak ten hihi Laimi ciammam kan si ko mu ka ti caan um i Lai Bible thiang a ṭial ning kha a ṭhat ngaingai caah Rom dal hra caang khatnak kha Caang hnih tiang mu. Rom dar hra caang khatnak. Ka u le ka nau hna, ka phun hawimi ka phun hawimi hi khamh si hna seh ti cu ka lungthin dihlak in ka duh hringhran ko. An caah Pathian sin ah thla ka cam lengmang. Pahnihnak, Pathian a ṭanh ngaingaimi an si cu tehte ka khaan khawh. Sihmanhsehlaw cu an ṭanh ning cu palh ṭanh a rak si. Ah. Paul nih hin a miphun Judah mi hi an kong a hngalh tuk. Judah mi cu Pathian an ṭanh thi an ngamh bak. Amah Pathian amah Paul hrimhrim zong kha thi ngam in Pathian a rak ṭanh. Asinain pal ṭhan in ka ṭanh ti kha Damaska hauka ah Jesuh sinah a lang tikah aa hnga lai. Ehe, ka Pathian ṭanh ning hi ka rak pal hi te. Cuticun Paul nih khan a miphunpi kha a van chawnh tikah keimah nih Pathian hi palh ṭan i ka rak ṭanh bantukin ka miphun nih atu tiang ah Pathian hi palh ṭan in an ṭanh mu. Cu hna cu khamh si hna seh ti hi ka duh tuk i an ca thla ka cam a rak ti. Cu bantuk bakin Lai miphun hi kei zong mah hi Paul dirhmun bakin Lai miphun hi ka chawnh tikah Pathian kan duh ko. Za ah za dengmang pei Khrihfa kan si cu. Asinain Pathian kan duh i kan ṭanh nain palh ṭan i kan rak ṭanhnak cu zei nun chungah kham i hngalh khawh si lo timi kan pale nih an rak kan cawnpiak i atu lam ah cun an chim ngam ti lo. An lungthin an zumh lo zongah maw an kaan an chim ngam ti lo. Zeicah an kaan chim reng hna seh an member vialte in an chuahtak lai. Khakha an hngal caah an kaan chim ngam ti lo mu. Pathian a ṭhat ruang a si. Le Lai Bible thiang a kan lehpiaktu mithi kan pa nih keimah hna theih bak ah chimmi cu zeidah a si? Khamh hngalh cu ning hngal a si a ti. Zeiruang dah kan pa nih kha bia kha rak chim a ngaingai tiah keimah nih 1970 kum in Thantlang peng le Hakha peng ah na nun chung bak ah atu bak ah khamh nai hngalh lai ti kha biatak ten ka aupi mi nih khan Thantlang peng le Hakha peng cu a cul dih cang. Khakha a theih tikah mithi kan pa nih khamh hngalh cu ning hngal a si tiah dawr hlun ah a rak chim. Mu. Kha hna kha ruat u law. Khat ti khan Laimi hi kan rak um caah khamhnak kong ah hin kan rak palh tuk i mah kha kha kan mawh ve lonak cu Laimi hi kan Bible neih le a tlai tuk. Bible kan neih hnu zongah biatak tein Bible a rel i biatak a pemtu kha kan rak tlawm tuk tikah nun chung i khamh hngalh khawh lo bantukin kan rak i cawnpiak i cun cu nih a phi a chuahtermi cu tulio Facebook zong ah a linsa ngaimi kha mu zeidah si khamnak a tlau kho an ti cang ai. Zeiruang ah tlau kho an ti a ngaingai te a tlau kho an tinak cu khamnak mu ding i an i zuam tuk i khamnak hi man loin pekmi si i zumhnak lawng in co ding timi kha an rak hngal ti lo i zumhnak le tuahsernak kha an fonh i zumhnak lawng cu tuahsernak um lo a thi timi Bible kha an i lak zau i zumhnak le tuahsernak fonh in khamnak kha hmuh an van timh tikah an tuahsernak kha a ṭhat lo sual i sualnak an tuah ahcun a tlau an ti. An tuahsernak kha a ṭhat ahcun a tlau lo kha. Khamh tlau le tlau lo Laimi nih kan zumhnak cu mu. Tuahsernak ruang i khamhmi si kan rak i timhnak si. Ramdang kong ka chim lo. Cucaah cun Facebook i ka ṭial zongah Lairam ah ka ti lengmang. Benjamin Khambawi nih hin khamtlau lonak a rak chim tikah D.L. Moody te hna asilole John Wesley te hna Methodist a dirhtu te hna vawlei cung cul dih i kham a tlau kho titu hna ti a lak tawn. Sia kha hna nih kan um ko seh. Kei cu kan Laimi contact bak in ka chim. Kan Laimi sining bak in ka chim. Ramdang ka chim lo. Kan Laimi nih khamnak a tlau kan timi cu zeidang ruangah si loin khamnak hmuh kan i timh ning kha aa rak palh i khamnak hi Pathian nih man loin a kan pekmi a si ti hi kan hngal taktak lo i a man pek kan timh. Christian hla cauk ah kutin zeihmanh kaa put lo timi hla kutin zeihmanh kaa put lo na vailam cu ka tlaih ko. Ka kut in zeihmanh kaa put lo. Na khamhnak hmu ding co ding hin ka kut nih putmi ka nei lo timi hla si. Asinain Laimi nih cun kha hla kha an sak ve ko nain an kut in putmi an nei zungzal. Kanmah nih kan tuahsernak a ṭhat lo zeitin dah khamhnak kan co khawh lai ti cang. Kan tuahsernak a ṭhat lo ahcun zeitin dah kham kan si khawh lai ti cang. Cuti si ahcun an kut in putmi an nei. Zeidah an i put? An tuahsernak a ṭhami, an dinnak, an felnak kha. Cucaah zahan ah khan kei hlan ah FB ah ka post ṭhan. Cu zei ka zeidah si tiah minung nih kan tuahsermi hi a ṭha bik zong khamnak hmuhnak caah a kan bawmtu si loin a kan dawntu a si. Zeitintiah, zeicahtiah Pathian nih khamhnak hi man loin a kan pekmi a si caah a man pek a timtu hna nih zeitik hmanh ah khamhnak an co bal lo ti kha ka post ṭhan. Laimi hi kan lung a fim tak tak ko lo khamnak kong ah. Cucaah cun tutan ah hin hi hika Lungmili ministry hmangin khamnak kong kan van i ruah ṭhanmi cu a sunglawi bakmi si. Tuzing ah fel te le ṭha tein ngai. Tuzing ka timi nan nih cu zan si. Asinain kanmah lei zing a si caah kanmah lei hoi in ka chimmi si. Nan nih cun zan in rak ngai ko. Khamhnak timi cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a rak ruah cang i a rak timhlamh diam cang. Misual khamhnak ca hin zeizat dah a dih lai timi zong Pathian nih a hngalh dih cang. Ka ngeihchun ka fapa ka pek a herh te lai ti zong a hngalh dih cang. Cucaah Adam sual i a tluk ni bak zong ah a rak phuan colh i a thlam zong in a langhter colh i Profet hna hmang in a phuan lengmang i a caan a tlin tikah fapa ngeihchun cu vawlei ah a thlah i kha vawlei a thlahmi kha nizan zing kan relmi kha zei Vancungmi nih Joseph sinah na nupi Mary cu ṭhi ko, a pawimi cu Thiang Thlarau sin a si, nau pawimi kha. Fapa hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Zei ruangah Jesuh cu? Jesuh sullam zei? Khamtu na ti lai tinak si. Khamtu tiah na ti lai. Zeicah? Sibawipa Luka nih ani sibawipa Luka cu Jentail mi a si. Cu ruangah Jentail vawleipi nih hin Jesuh timi sullam hi kan hngal sual lai lo tiah phan caah vancungmi kha tukhal hna sinah Jesuh chuahzal an i langh lio ah vancungmi nih zeiti ṭih hlah u mi vialte caah lunglawmhnak thawngṭha ka rak phorh. Nihin ah David khua ah nan caah khamtu a chuak cang a ti. Jesuh a chuak cang a ti ti lo. A leh bak direct in a leh colh i nihin ah hin David khua nan caah khamtu a chuak. Misual khamtu ding a chuak. Cu misual khamtu ding a simi Jesuh nih cun zeidah a rak chim? Mi fapa hi rianṭuan piakmi si awkah a ra lo. Midang rianṭuan piaktu le mi tampi tlanhnak ding a nunnak pe ding in a ra, a ti Jesuh nih. Vawlei ah a rat chan hi Jesuh nih fiang tein a hngalh. Bia ṭha ṭha chim lawng ah a ra lo. Theology ṭha ṭha chim lawng ah a ra lo. Jesuh nih vawlei a rat chan cu a nunnak misual caah pek a timhnak kong kha amah nih a chim. A ngaingai tiah Nikodemu sinah hrinṭhannak kong a chim i Nikodemu nih a theithiam lo i a van fianter ṭhan i cu hnu Nikodemu nih a theithiam hnu ah bia halmi cu cucu zeitin a si khawh lai ti a rak hal lio zongah Jesuh nih dah le Moses nih Ramlak ah dar rul a thlai bantukin mi fapa zong hi thlai a si ve lai. Vailamtahnak thing cung i thlai a sinak ding kha Jesuh nih Nikodemu sinah chim. Cucu na hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca cu si. A rak chimmi si. Cucaah cun vailamtahnak ah Khamtu Jesuh nih a nunnak dihlak pek in a sermi khamhnak kha minung sinah man loin an pek i Pathian nih cu minung nih cun man loin pekmi si caah man lo tein zeihmanh a man kanmah le kam in kan pek ding si loin zumhnak in kan cohlan. Sual ngaihchihnak ai telmi zumhnak in kan cohlan tikah cu a cohlangtu cu khamhmi ah ai cang. Khamh a si ai. Khamh a si. Cucaah cun Filipi khua i thonginn bawipa nih khamhmi si ding in zeidah ka tuah lai tiah bia rak halmi kha van rel ta usih law lamkaltu dal 16 kha. Lamkaltu dal 16 caang 30nak kha Lai Bible thiang kha na van rel ta lai ma? Lamkaltu dal 16 caang 30nak. Cun annih cu a thawh hna i, Ka bawipa le hna khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai, tiah a ti. Aw, mai Filipi khua thonginn bawipa nih Pathian sal Paul le Silas sinah halmi si. Asia Paul le Silas nih zeitin nan leh? 31 kha rel tuah si 31. An rel ta ne. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai tiah an ti. Aw, a ṭha kan i lawm tuk. Khamh sinak dingah zeidah tuah herh a ti? Tuah ding pakhat hmanh na lel lo. Tuah timi pakhat hmanh le a haltu nih zeidah ka tuah lai ti. Tuah ding a um rua tiah ruah. Zeicah kha Filipi khua thong in Bawipa kha milem a biami Rom miphun a si. Milem a biami paohpaoh nih cun khamhnak hmuhnak ding hin minung nih tuah ding a nei ti an ruah i hehchet ti an i zuam. Vawlei cung i biaknak vialte zoh u. Khamhnak hmuhnak dingah minung lei kam ah an i zuam dih. Kan Lairam zong hi Khrihfa kan si rua lo. Biaknak sawsawh kan si rua. Zeicah? Khamhnak hmuhnak dingah kan i zuam cu teh. Milem bia he kan i lo bak ko. Mu? Tunai ka chim kha. Laimi hi Khrihfa hmanh kan si rih lo. Milem bia bak kan si. Zeicah? Khamhnak hmuhnak dingah kan i zuam cu teh rih in. Filipi khua thong in Bawipa nih hin khamhnak hmuhnak ding hin tuah ding a um rua tiah a ruah i zeidah ka tuah lai tiah le a hal. A lettu nih teh tuah ding a chim maw? Tuah ding a lip in maw le? Cucu kha kha na tuah lai ti maw? Ti hlah. A ti hlah. Zia, tha den i pum, thlacam, thawhlawm pe, misifak zawn ruat, ding tein um, tha tein um zia ti lo. Kha vialte kha tuah ding a si. Minung nih a tuahmi si. Asinain a lettu pa Paul le Silas nih hin tuah ding in pakhat hmanh an let na ti lo. A haltu nih cun tuah ding a um rua tiah a ruah i zeidah ka tuah lai a ti. Kha tuah ti kha Mirang Bible zong va rel u mu. Do a ti ko lai. What must I do to be saved? Khammi si ding in zeidah ka tuah lai? Do tuah ding a hal. Asinain a lettu nih tuah ding do in a let nemmam lo. Zeina le zum, believe ti a si. Zum. Zeicah? Tuah ding na ngei lo. Zum ding lawng na ngei. Pathian nih khamhnak cu vailamtahnak ah a tuah dih cang. Nang na tuah ding pakhat hmanh a tang ti lo, a um ti lo. Jesuh nih vailamtahnak thing cungah bia pasarih a chimmi lakah pakhat cu aa lim cang. Mira, it is finished. Finished. Aa lim. Nganmi um lo, a tangmi um lo. Khamnak cu khamtu nih a nunnak pe in a lim cang. Minung nih tuah ding a nei lo. A ngeihchun cu zei? Zumh ding lawng a ta. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih zum law khamh na si lai. Khaka zawn Lai Bible thiang kha mu. Complain ka tuahnak a sau tuk cang i a hmanung bik ah an chuahmi ahcun an remh cang i atu na van relmi kha an remh rih lomi si kha hmanung bik a chuakmi na ngei rih lo tinak si. Lai Bible thiang ah hmanung bik a chuakmi ahcun hitihin an ṭial. Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. Na en a na nan a si lo na a zumtu mi pakhat bak kha khamh na si lai a ti. Cuka cun hyphen timi a rin i cu hnu ah cun nangmah le na innchungkhar he ti kha a ra. Khakha zei ruangah dah rem a herh tiah complain saupi ka tuah tiah cun atu na rel ning ah khan cun Bawipa Jesuh zum law nangmah le na innchungkhar a khamh nan si lai ti si ahcun an pa nih a zumhnak ruangah khan a innchungkhar vialte kha khamh an si ti kha a sawh cang. A zumh kep hna ti kha sawh cang. Kha kha lam a tlau bak. Khakha Bible ning a si lo. Mirang Bible zong kha ti ning khan pakhat hmanh a ṭial lo. Kan Lai Bible nih khan an leh tikah an rak palhmi si. Khakha Pathian zaangfahnak thawngin complain ka tuah i hi Bible hi kan remh a hau ee. Thonginn Bawipa zumhnak ruangah a chungkhar vialte kham an si ti kha a sawh caah a si kho lo tiah kan ti i hmanung bik Lai Bible thiang an van chuahmi ahcun kei zong ka cawk ve i ka nei ve cang. Zeitin dah ṭial? Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. A zumtu amah pakhat bak kha na si lai. A tangah nangmah le na innchungkhar he a sullam zei? Nangmah nih na zumh i kham na si bangin na innchungkhar zong nih zum ve hna seh kham si ve hna seh mah kha kha a sawhmi si. Cu ruangah cun khamnak hmuhnak dingah minung nih tuah ding a nei lo. Zum ding lawng a tang. Khamtu Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak pen a tuah dih cang. Cu tuah dih cangmi cu zumhnak in la, zumhnak in co. Cuticun khamhnak na co ahcun mi zei ah dah nai can tiah cun khamhmi ah nai cang cang. Khamhmi. Zumhnak in khamhnak cu na co ahcun khamhmi ah nai cang. Cuticun khamhmi nai cannak kha zei nih dah a fehter tiah cun nizan zong ah kan rel cangmi kha Efesa dal khat caang 13nak kha hika ah keimah ṭialmi Baibal in zeikhom a sual ka rel ta lai i rak ngai hmanh u law. Nan i ngatchanmi amah ah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha kha nan theih i zumh zong nan zumh hnu ah kammi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Biatak khamnak thawngṭha biatak nan theih hna theihnak bak a si. Hearing. Zumh zong nan zumh hnu ah zumh cu lungthin a si cang, hna a si ti lo, thluak a si ti lo, thinlung a si cang. Zumh zong nan zumh hnu ah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. A fian khawh ning a fian khawh ning cu cucaah Pathian nih man loin a kan pekmi khamhnak thawngṭha hna in a thei i thinlung in zumhnak in cu khamhnak a cotu paoh cu Thiang Thlarau nih hmel a chunh colh i khamhmi Pathian fa ah ai cang. Caang 14nak kha van rel ta law zaangfahnak ten. Caang 14nak khan Lai Baibal thiang kha Kawl holh bak a rak hman ko cu. Kan van ngai hmanh lai mu. Efesa dal khat caang 14nak Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak aamahkhan cu Thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Kha Baibal kha mu timh ciammam tein thlacamnak he rel lengmang hmanh. Khaka Baibal ah khan thluachuahnak na hmuhmi cu a ngan taktak lai. A pakhatnak cu zei? Pathian nih a mi le hna bia kan kamhmi. Pathian nih a mi le hna i zei bia dah kan kam? Vawleicung rumnak men a si lo. Chaw le va inn le lo men a si lo. Pathian nih a mi hna bia kan kamhmi cu mu. Hi vawlei si loin hi vawlei pin lei ah thlarau vawlei vancung khua khi si. Jesuh nih pei nan ca umnak hmun ka remh lai ti kha. Cucu a kan kam vancung khua si. Cu a kan kamhmi vancung khua cu khaka Baibal ah kan hmuh hrimhrim lai. Kha biafang hna kha mu. Tha tein study tuah. Cawng hmanh. Kan hmuh hrimhrim lai. Ti kha. Kan hmuh khawh men ti a si lo. Kan hmuh hmanh maw ti zong a si lo. Kan hmuh hrimhrim lai. Ruat tuah. Vancung ro khi mu. Laimi cawnpiaknak ah cun ka hmuh lai le hmuh lai lo a fiang rih lo. Ka thi tikah kai hngal te lai an ti cu teh. Ruat tuah u. Zeitin na ka nun chung ah ka hngal lai ka thi tikah vei ka tuahmi ṭhatnak le ka tuahmi ṭhat lonak cu an thlai lai i cu kha ka hngal te ko lai cu. Vawlei dong biasei ah ka hngal ko lai cu. Tu lio ah Facebook ah catialtu cheukhat nih biaceihtu Pathian ah mana ruah an ka ti. Si hlah e. Zeitik hmanh ah biaceihtu ka si te ka ruat bal lo. Asinain Bible nih fel tein a chim cu te. Bible chimmi hi ṭha tein ka na theih i Bible ah na dir ahcun za ah za khamh hmuh le hmuh lo hi a fiang cang. Za ah za bak na fiang. Atu i kan relmi Bible hna hin za ah za a fianter. Zeidah? Pathian nih a mi le hna bia kan kamhmi vancung ro hi kan hmuh hrimhrim lai. Cucu pei si cu. Paul nih zeitluk fiang dah a hngalh. Ka zummi cu ka hngalh. A sinah ka chiahmi cu cu ni tiang in him tein a zohkhenh khawh ti ka hngalh a ti cu teh. Atu kan umnak lei inn hi rawk hmanh sehlaw van ah kut in sak lomi inn kan nei ti kha kan hngalh a ti cu te Paul nih. Zumtu hi hngal fiang huaha loin maw kan kal? Pei maw pei loin maw kan kal? Si hlah. Fiang te hngalhnak he kalmi kan si. Hngalter zong Bible nih na kan duh. Cucaah cun hika Bible te hi study tuah hmanh kan hmuh hrimhrim lai ti a si. Cucu hmuh hrimhrim lai timi a van changtu zei? Kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi si. Kha. Vancung ro ka co hrimhrim lai timi hi sual ah ka thlu kho ti lo tinak a si lo. Keimah hi ka ding hi ka fel i keimah tein ka thlarau ka kilven khawh. Ka thlarau hi amah ka khan tinak a si lo. Ka thlarau amah a khantu cu Thiang Thlarau ka pe si cu. Keimah ka dingfelnak in amah ka thlarau amah ka khan lo. Kanmah nih amah khan ding si seh law mu. A tlau kho an timi a hmaan bak lai. Zeicah minung tham cu tu zarh ah kan ṭhai hmai zarh ah kan sual kho. Hmaithla ah tu thla ka zuam nan hmaithla ah ka sual kho, ka palh kho. Ka thlarau hi keimah nih amah khan siseh law voi tam tuk a tlau lai. Mu. Bible ning ten vancung ah min ṭial a timi khi keimah nih ka thlarau hi amah khan in hei thlau ning law zeitluk in vancung ka min ṭial mi khi an phiat a tam hnga. Atu le lek an phiat la. Ka van zuam ṭhan lai i ka van ṭha ṭhan lai i ṭial ṭhan neu an ti lai i an ṭial ṭhan lai. Amai thla ka zuam kho ti lo ka van sual ṭhan phiat ṭhan neu an ti lai a ze. Cu bantuk phun in Bible hi kan ruah awk a si lo. Bible kan rel lo caah a si. Bible he sining tein kan hngalh lo caah a si. Cucaah tu zing hi kan van a ṭha taktak. Kha. Pathian nih a mi hna bia kan kammi kan hmuh hrimhrim lai ti tinak amah khan cu si thlarau hi si. Cu pinah a van pehmi kha zeidah si kha? Van rel ta a van pehmi kha zeidah si kha? Amah khan cu thlarau hi a si. Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. Oh, amah kan khantu lawng a si lo. Pathian nih a mi le na hi luatnak tling kha luatnak cheubang a si lo. Luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. Thiang Thlarau cu luatnak tling Pathian nih a kan pek lai ti a kan hngalhtertu si. Cucaah a donghnak ah zeiti a sunparnak cu Thangṭhat ko u sih. Ah, cu tluk ṭha kan co caah, cu tluk a fekmi khamhnak kan co caah, kan rian cu zei? Amah thangṭhat lawng lawng kha si cang. Thangṭhat nun kan nei cang. Hi tluk hi a ṭhami. Atu le tu tlau le lek si seh law thangṭhat nun kan nei kho lai maw? Nei kho hlah. Cucaah cun pei Laimi Baptist a tam deuh cu Baptist kan si sa Laimi Baptist cu thangṭhat nun zong kan nei kho lo i hla kan sak zongah thingro dir bakin kan dir i kan hngete le kan kut bete zong cawl bak loin thingro dir bak i dir buin thangṭhat hlatnak hla hla kan sak cu zei ruangah kan nun ah thangṭhat nun zong um kho ti lo. Ziah um lai? Kham cu pei kan i hngal fam lo cu. Hi tluk i a sunglawimi khamnak kan i hngalh lo ahcun Peter cakuat kan chimmi ka van kir hnawh lai mu. Holh in chim khawh lomi lawmhnak kha kan sung cang. A nganmi lawmhnak kan sung. A sunglawimi lawmhnak kan sung. Cu kan sunghnak nih zei theipar dah chuah? Thangṭhat nun a chuak kho ti lo. Cucaah ai peh dihmi si. Khamnak naa hngalh ahcun holh in chim khawh lomi lawmhnak na ngei lai, a nganmi lawmhnak na ngei lai, a sunglawimi lawmhnak na ngei lai. Cu lawmhnak nih cun zei theipar dah chuah lai? Thangṭhat nun kha na nun ah a rak chuak lai. Aw, hi tluk in khamhnak a ka petu ka Pathian hi zeitluk i thangṭhat awk dah ka rak si? Naa hngalh colh ko lai. Cucu Baibal nih fel le fiang tein a kan cawnpiakmi a si ti hi. Mah hi Lungmili Ministry hmang i hi thawngṭha ngaitu vialte hna, atu ah hin khamhnak man loin pekmi laksawng cu na co cang maw? Zumhnak in na co ve maw? Khamhmi cu na si ve maw? Khamhmi na si naa hngalh ahcun holh in chim khawh lomi lawmhnak na co lai. A nganmi le sunglawimi lawmhnak na co lai i cu nih cun na nunnak ah thangṭhat nun an pek lai. Pathian i thangṭhat lo awk a rak ṭha lo hi teh. Hi tluk in a sunglawimi khamhnak maw a ka pek? Khrihfa hlabu cauk i Bawipa thangṭhat in hla ka sa la. Ka tlantu a si caah Amah nih ka sualnak a kalpi. Kha hla hna kha zeitindah kan sak lai? Khamnak hi hngalh khawh si hlah sehlaw zeitindah kha hla hna salon maw kan um lai? Cucaah cun tuzing ah hi FB ah Pathian bia ngaitu vialte hna, hihi kan biatlang komhnak cu si. Khamhnak timi cu Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak dihlak pek in a sermi a si i mah kha a ser dih hnuah minung sinah man loin a pek i cu minung nih cun cu khamhnak thawngṭha cu a hna in a theih i a thinlung i a zum le cangka khamhnak cu a co caah khamhmi Pathian fa ah ai cang i cucu Thiang Thlarau nih a nunnak ah a fehter colh i a chinchiah mel a chunh i cu Thiang Thlarau nih cun cu zumtu cu amah a khaan colh i luatnak tling Pathian nih a pek lai ti zong kha a hngalhter colh i cu ruangah a nunnak ah khan zeidang um ti loin thangṭhat nun kha a um cang i khamhnak a petu Pathian thangṭhat loin a um kho ti lo ti cu tuzing ah Pathian biatak kan i ruahmi si a sunglawi ngai i a taktak in kan nun ah a um cio khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan lawm tuk pa. A ngaitu zong nan na fiang la. Keimah zong a tam tak kai fiang. Vei ah atu nai Khrihfa hlabu hla van chimmi pawl zong kha sak thlorn kan rak sak le sullam zong rak ruat lem lo le rak hngal lem lo in kan rak sak cio ka si. Sihmanhsehlaw atu zan ah ka pa nih fiang tein na van kan chimh le kan i lawm tuk. Cun a ngaitu hna zong tampi nan um kan i lawm. Thazaang na kan peknak thawngin kanmah zong kan zaang hong tlung ngai. Hmailei zongah thazaang rak kan pe ding kan in sawm ṭhan hna. Le tuzaan kan cawnnak kha mah vial si lai i kan caan kan dihter hlan te ah khan thaizaan kha biahalnak lawng bak kan kalpi lai. Cucaah cun biahal awk nan ngeih sisi ahcun comment zong rak pek khawh si lai. Cucun bia kan hal cuahmah lio zongah comment te khan biahalnak caan kha um te la ti kha mipi nan sinah van theihter ta hna kan duh. Ka hin ka pa nang man thla van kan campiak law cucun tuzaan cu kan van dihter ko hna lai. Aw, thla ka cam lai. Hallelujah, thianghlimmi Jehovah kan Pa, kan i lawm tak. Kanmah lei vawlei ah zinglei si i nitlak lei ram ah zan a simi ah nangmah nunnak thawngṭha Zoom hmangin i hawikomhnak kan neih khawh hi a sunglawi tuk i ka Pa. A hlei khun in vawlei ser hlan ah na rak ruah cangmi misual khamhnak thawngṭha na ngeihchun dihlak pek in na rak ser i Fapa Jesuh zong nih vailamtahnak ah a nunnak dihlak pek in a rak sermi khamhnak thawngṭha man loin na kan pekmi minung nih a theih tikah zumhnak in a cohlan i cucu Thiang Thlarau in hmel a chunh i na rocotu na fa ah amah khanmi a si colh ti hi tuzing ah na kan hngalhter kan i lawm taktak. Aw a thiangmi ka Pa, hi na bia ngaitu vialte nih na khamhnak ro sunglawi bik an co i an nunnak ah lunglawmhnak holh in chim khawh lomi an nei i nangmah thangṭhat nun an neih khawh nakhnga an caah thla ka cam. Nang nih lam kan hruai. Hmailei zong ah na bia ruah khawhnak caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak tu nangmah ta si dih ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk. Ah. Eh, Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Kan i lawm, kan i lawm.